and gentlemen, from the depth of Mother Nature, I present you Kwanzaa News. Jong Sabi, nieuws dat verbazend in uw oren klinkt. Listen to Jong Sabi Info Channel. Awareness, a divine voice, and the truth will set you free. The message pierces as an arrow. Listen to Jong Sabi, Black Consciousness University. Frida nowadays pewataki fu ujima and muro furu watak nanga de mam smapika na day fu brada mam boy. Dus mam boy mam brada. Day fu brotherhood, a day fu de mam. Maar a day u tupe uno lek masma wetaki sana onverantwoordelijkheid. Fu set ko wanyu libis mabaka, fu kotro wanyu libis mabaka. En a deze we tatu of no so a die weer op na ons even. If na 3 maanden voor mama moet doen, waarop die wambra no so een sawan pressie. Of no so this moest doen, dat moest doen. En a responsibility voor een maas, maar we tak de aan dat vrede. Sana you verantwoordelijkheid in alibi voor en no so en futuro in een project voor futuro een nieuw libisma en een nieuw man. Sorry? Sana you verantwoordelijkheid. Sana you verantwoordelijkheid te you up de uma for you. If na one uma you abi no so 2 uma no so 3 uma. Buriano de ma sabi ote you ma abi moro lek one uma. Okay? En in sap auto wala mala musabi sayde mek de man fu unu in unu familie ma ap. Unu no ab no one trobi if de ma ab moro lek one uma. Isabi, de alle lectori dat we taki. Satra na de fu umoja. Bene wataki yo umoja. Look for umoja. Na a de fu a her familie. En na a de dizi we do moeite fu komakandra tapwa ubuntu fasi en fu do wa lo sweetori wa lo moitori sport entertainment. Ik had dat nou Fesa Day, nou Famirman Day, Biji Famirman Day van Umbobo. En toen dat Umbobo, nog voor a nation of Maat. Because you have the Umbobo, you have the Rastaman, you have the Hebrew, and you have the other sort people
die kan komen en de laboratorie is voor creëren van jong libisma. Ook de christenen die welkom. Javi. Uno dan aan Jezus story, uno dan aan Jezus story, maar if you look you Jezus, maar you vindt dat je loop voor de miri uno en je want sluit you familie maar, je want konangai familie maar ook in a nations of Ma'at. Dan wordt na sanat elkaar nations of Ma'at, dus de nations van rechtvaardigheid. Javi. Dus je taal je christen, maar je kan komen. Nanga you heer familie. If you want to you Islam, you Muslim, you ook toe kan komen. Zolang je isabi batak unu naar de rechtvaardige team voor agraaien. En dat na eigenlijk aan meen toe voor AMBUGU, a filosofie. En Satra dan wie is precies. De jongeren doen sport en spel. Nya, bori, dringi, ala satsan epsa, tore, taki, geschiedenis en verteri, bigismeid, ala de satsan te doen. En neti fu ade dati, dan de moralati ina neti, dat de bigisma et afwan bigi fesa. En de prisir gomit zonde. En dan zonde, a rustig, dan desmas refi, ala de chichi familie, de gezinnen. Dat also en dat na a day voor gezinnen, dus op je familie. En a day is wekari kuumba, satra wekari umoja nanga ubuntu. En zonde wekari kuumba. Ja, weet je, en dan kuumba, dit is maar dat also nanga de gezinnen. Dat de kamp je praxeri tak fout tek waka vanaf monde baka bika wabi voor tranga fuset a nyum blakama. Dus we daar also we doen wel creatief sani, we denken wel creatief sani voor make a familie discotro een mooi sweetie respecti familie. Zo lek voor sabi taki na a corona demande van plan voor uno mitang ons ref moro, uno donut moro, uno moxie moro, uno bondru moro. Dus de mij naku baster, de mij verswakken ook bananga a corona sandi de man set kom, juno. Maar uno moest bij je set kono, we set korokono, oké? Dus a eerste boskopwa introductie voor a wili, voor pewaleri zou doen nanga fawatek waka. Wo yere ini a boskopu voor a wili, u praten in 3 pisi. A fos pisi na een algemeen pisi, samusupsa, sobralisos mara. A tweede pisi na de jongwang, de jongeren, de jeugdigen, tak des dem sap depressie en sana de verantwoordelijkheid. Moro voor we tak aan jongman, sa umdu, tak uno kan seribi moro, uno kan do dis, uno kan dati, wabiftek wakano. En de jongeren moest sana de verantwoordelijkheid. En a derde pisi voor a introductie, dus fawo set wan yung blakamang, fawi o set wan yung blakamang, of fawi sa set wan blakamang, na a derde pisi we tak voor spiritualiteit, we tak voor winti, fa go nanga a winti cultuur, a winti filosofie. En a winti di sabi pes mij na kauna drone, dis dat de jompo so, potwet sani, jompo e dualo sani. En a winti dat we tak voor a winti a grand winti a filosofie. Biga saba filosofie fosu go bigye du sani nanga naturu nanga yeye. Dus ina drie pisi dape we taki voor sawadu nanga winti nanga de yeye ma walotra san de tak tu wotak voor wotak ook tu voor Yeshua. Wotak ook toe voor Yeshua, wotaki voor wotaki winti, wotak voor Ma'at, wotak voor Egyptian fasi, fa de biggest mafunu ben bribi. Dus de sanat wotaki in de tendi ekon, maar so pchi so je jere ini a derde pisi voor a introductie en pewetak toe
fa Ubuntu schrijf kon no. Bondru kon. Dus Ubuntu schrijf. En dat want taki we abif no luku soort orga, soort people euroko en sadesma edu. En if de pas if de fiti ina grand praxeri fuwi tak uno kantan langa ma we go kraka ding en dingen kraka uno en zo setu familie ko falak bigi. Dus dat na api story. En ubeng abiwang trasani so lek fa ube tegi yugba taki ala de koni nga sabi ano sabi fu abaisa. Ano sabi na sabi fu de bigisma fu before. En den kom baka I wall of de ching en de ching pot sani nas buku skrifi isabi lek u abja krese kre sumani isita no mooi sani de janso tu fu tak fu winti a winti filosofie u abija God and the law of relativity dat want taki a pisi janso o de a Bible funu a rokopis funu fu sabi fu set wan yo libisma kon fu set lobby kon set wan bigi famille mon bon tran famille man kon isabi to a relatie tussen mananga uma ala desans wet taki en jana winti da pena winti jawo taki fu jawo taki sumana yu yum sap sumana yu en vooral den kuloku dis na tap to de roko watak de tori disi te watak fu de bigisma suma be de bigisma fu wi and if you were abi bigisma da you na you bigisma de sumana yu de jawa tak so ja ina disi outu wetak bigisma tori des den gra wetori fu wi ja wetaki fu de cyclus zijn grond tapu seremek isabi a klok a cyclus se draai ko en seremek di sepsa tak sabi oten wasane kopsa jao tak de sans wo tak tap dride roko nanga de jongere ma to tak jongere ina he familie funu wala malana jongere wins you op 80 jaar no so 70 80 90 yuna jongere bika yuna sa furu fu alibi yuna pasiko de bigisma fu be libi bena dusun yari en we 90 jaar na chimboy san na toti wan sanete ma te wetak jongere to outu ina tempo de jongere sang no absomeni levens ervan sabi na koni na man kan leri watak de sans woensdag tap de roko ja toch if gado na mano so uma fa je bigi wa relatie en sana de consequenties te bigi moksi na wasma wa mano so uma biga bijvoorbeeld if you a bossi kota go bos wasma te bos asma en spiti en spiti ko in you mofo wissel spiti uit dat wan taki a moment se te ka spiti dati you take one piece fe yeye en inge te one piece fu you yeye and you want there you abi takru yeye na ngais walos ma abi takru na yeye na ngade sere wakanga de walibisma no de walibisma abi differenti yeye di lonteng en if na so takru yeye de da igo moksi na wasma igo friri na wasma ye boseng iteken spiti na ngade saati dan yusre fi sabitaki yabi froko na ngade atakru ye fu apta people say moksi na i absex na ngayon i pratis kiti na ngala de so sandati ala de sanat wo taki sana de consequenties sang do na sa unomag do en pe let op sabi dus amorabu uset wan bigi family manko na u egi kulturu u egi richtlijnen sabi ana wan sector maar wan selector groep en dan we setu schrijf kon en da u abu umana umanda pe sabi iwanwa uma de aanwezig. Uma abastref structuur, uma abastref fasi ab grond praxeri fulibi. Dan Briano de isabi, mate ina grond tapupu de no
uno mando wan fasi bika ya ala uma so shi no so una uma komitwa uma woteken bika u abwa uma fanolu yu abwa ma fanolu le kwa umasma e yo tekwa ma sane fiti sa amacha ome hogri nange ome takru yeye ite kwa umacha ome hogri a umacha ome takru yeye nange dus voorkomt de sanati en uno ma set wanyu blakama nanga desma sande no so langa uno ko u change usrefi uno bigiro ko nanga usrefi izami jawele ritaki sana adul takumte takute sana bestaan sede me kute sana adul fu agraye takamekunu potagron tapu ala desandi si musu wataki en we leren ook to sumana a image of the beast. We leren dat die sumana antichrist, sumana image of the beast. Alla de sanet we leren en boomvoer moro. Boomvoer in a begin, we chara leren ko free, maar sasa vite we go moro we go stimper, dan zorgen ook toe taki we zetten een groep ko voor Libisma. Die geabonneerd en die potensrevi. En u hoopt toe, we hopen dat je vanaf apisten dat eigenlijk unom de geabonneerd, unom ta oso, unom luku wang, maar koma kandra en u zet a bigi familie, voor zet anjong bigisma. So, we karu ko alamala fu ugo arki a fospisi fu a introductie fawo set wanjong blagama. De bakadati, de arki, atupisi, dat nagi de jongeren. Dus de jongen, maar die YouTube, die alasma. Isabilek fout takik ba unosap orusma in een familie. No was mane oru, bika wo de jong. En wie zit op 90, no zo 100 jaar, wo de jong. Zeg je? Dus waar jongeren, telugu, de ting voor agrontapu. En in vergelijking met de bigisma voor wie, ik heb dat de grauwe voor wie na 1000 jaar de betron. Methusalem betap 1000 jaar, wan dusun jari, wan koko jari. Dat ook ba luku a tweede pissie, dat we luku a derde pissie na voor spiritualiteit, winti, a yeye bribi, maar moro spiritualiteit wordt taki in de tende kong en pe we taki zou moest budget doen, vooral desma fusernang, boskopu de desma fusernang, fa bondruko, organiseer, comitus refi, utakik ba, is de, ube libi prati, fra, bruya, ti debe organiseer, en u abwa losma in sernang na pou, alasi, desma abwa lo, kwaliteiten, en u vindt dat desma moest komen bij elkaar nou, voor comités refi, voor deko ubuntu. Dus kom bondru voor roko. Because if uno do this anati, dan ala ting wo tabaka in aher libi makanda in grotapu. Na so taki, dan we karu kon fugo luku, fugo arki a boskopu. A prati intri. Soso lobby, soso blessi, nanga soso patiëntie. We baru wa odi. En veel luisterplezier. Make aantekening. En dit en dit ko wo do moeite. Tak tu taki wo dit tap differenti presi tap lampe. Dus tapu a internet. Masaf safri we ko. En wo abu igi lampe tu dat want wo abu igi website. Masaf safri. Yep, we boko en we charaboskopuko. Lobby. Grand tangi. Oké, Branagasa. Usifa werko na Awili University, Abigisma. Sabi oso, sabi diri. Naso we kareng. Sabi Rutu Universiteit. En no ube pichunuk bataki ade disi monde na wa dei pe we komitus refi ube de na a meditatie en pe ukar agraye ukar de bigisma uk jitangi na agrani
En maar zou het doen tide before ugomoro fara wo sorun taki a day disi no prinspari day dus a datum ana day monde maar a datum. A datum tide na 12 en a jari na 12 te keer ala tori kom. Dus tentatu. En koluku sam sat op 12 kutaki 12 april in Sernang. Dat we shitaki un grandpapa Louis Doodle bedaker zo. En abambe probeer fu opo de korso baranga safuru de bigis mafunu den ai. Isabi ma ushitaka a didibri a wet didibri nanga den collaborateurs de man apostelen Louis Doodle ina yari wanko negi baartje 3 tenta wang. Dat want dat in het jaar 1931. De man postaman guasernang. Apadis be de wan vakbondsactivist. Amabe kom op gileti nanga trugi de arbeiders in Kosovo. Ne de man postaman guasernang. Asansang a regering no dat pensernang do. If je op je mofo je taki en de mij wan posti gwa Holland. Asansa a president Bouters papa Bouta nooit no do. Maar if we look op chiso moro fara, dat we si 320 jaar moro lati. Dat we si taki a pa fu wam de bigi grand brada papa funu fu Sernang, Jopi Pengel dede. Ama dede ina yari wan koko negi baartje 660 in het jaar 1960. Dan apafa fu Jopi Pengel aman bening Cornelis Pokorny. Anolinder Pokorny, Cornelis Pokorny. En apapa be CB tentanga foyari dat de apafu un minister-president fu Suriname before. Minister-president Jopi Pengel. Want u trasan ipsatu ma uno tak de to dati. Kogo luku sana a 12. Wat houdt 12 in? A 12 na wa yeye numero. En awan taki tak busane komitunu. People, black people. En de people die overzamelen nou. Omdat we beginnen te doen, dat die de woroko. En wat tegen precies zou doen, zou we doen. Vanaf die de. Na Malakaya charabos kopuko. En we arki abaisa. En na Asaria Eduardo. 12. Nou een nummer. Alasan in grondtapu. Alasan in een universum. A kosmos. Na numero. Bikan nummers na wa energie. Dat want dat je op boen nummer van nou doe voor wie nu a eerste a hoofdlot. If you op boen nummers van nou, if you op boen nummer, you know maar winning. If you no sap so day, if doe een bepaalde sani, alles op een nummer. Sabi, you ook toen nou een nummer. A day die you vader elkaar doti, dus toen je geboren werd, a ting, a pisting, de tijd, alles aan een nummer. Oké? Omdat nummer na energie. Zo 12 nou een bepaalde energie voor een graje. Nou een de moro hei energie. En nou een energie voor positiviteit. Dus if we potu edeka wang, dus als we gefocust zijn en we bribi in ons revi, dan a heer universum met sakakong nou mindri voor setun kong. En 12 na zo tak ya mo de moro he series nummers. Furu nummers yap spesrutu numero. En we kaart de je numero sobun engelen nummers. Oké? Sani di you no mag sabi te ye gwa kerki. You no mag leer de sani strutru. Oké? En den nummer die zie
na nummer die e kon differenti leisi baka tesanego bunji unu. Bika via de nummer, de engelen, de jeje nummer, ding engelen, de jeje. Dingen roko nanga unu. Bika de no kan kon, dus dene jugu afas, de kutaki want kwam beslissing, iwan duwan sani leki edelau. A engel no ko yep you o luku se do. If you fado gwin wan tingi olo, omdat you sol kutaki wan go fado ini, yo go fado ini. You want tek sigarette smoko, you sabik bataki, kana engel piki you wan soort fasi tak no smoke sigaret. If you smoking, you tan smoking en you klarik ba you iye lasi kaba. Maar no je go teken, bika isi trawan do, yo lasi, dus da engel normaal contact en normaal jepi puru uit a probleem dat die. En dus maar die is mokononu en you verslaaf at dibri hoor yukba, ak yokoro yukba, at chokoro yukba, ak keti yukba. Usrefi ne mandi nanga you nou een voorbeeld die trawa fu de no do. En u hoop dat you sa abuan verlossen wale isi taki wo yo tapanga smoko, yo tapanga dringi, isabi. En to taki yo tapu, dat wat tak yo tapanga een bepaalde verslaving. Omdat atakruye na so aeroko fu hoor you in verslaving. Oké? Maar voor die de engel, dus de je no man, tek you anu waka, ha you na yesi, meki skreki wiki, dan sade do, bika de je na de je de hoor you baka jito, na de bescherm engel. Dat is, zo'n te yesi wan nummer in iedereen. Zo'n te plotseling wan nummer. De praxis sana nummer die jongen, sana abadoya betekenis van nummer die. En ding nummer die na boskopu. En ding boskopu die na gi you more inspiratie. Fu bereik you top. Fu do same do. En alle de tratrasansang defanodu in alibi. In kerki de mij leren tak not de moro leki beginomo Jezus. Maar Yeshua ook toe beroko nanga nummer. Dat mek aman teki 12, aman creëer een groep voor 12 rokomang. Isabi? Omdat 12 nou een prinspari. Dus tentatu nou een prinspari cijfer van nummer die roko. En meki roko toe et du sani. Oké? Dus een nummer die is nou een nummer die egi toesei. Ja toch? Nou een prespari nummer. Ama ap toesei, ama abuan wang en ama abuan toe. En tetek de toe, abuan nga toe, de hij komt 3. En dat is de 3 eenheid. Maar in oka abuan, de na abuan trouwang. En dat die bika wang en mopo uit dat trouwang. Zie? Dus je hebt wang, je hebt toe. En tepot de wana nga toen commitment schrijf je creëert een soort gado energie. Dat na 3. Oké? Te you na wan you swaki. Maar ja, you onafhankelijk, you kan doen zani. Maar toch je abatrouwen van nodig. En dat na at toe. Oké. Maar te you abawang, dan you kan doen boom voor zani. You heb zelfvertrouwen, you kan de wan leider. Petrawe bericht dat uno doro, you ti aba one mentaliteit, dat cijfer 1 mentaliteit. Dan ukadoro. En ti aba 2 mentaliteit, yo bondru, yo marokom nanga trawa morofuru, boom. En ti you ab 12, dat wan taki yo man setrokokong. Nanga pistori dis wakona kabafu a cijfer, omdat boefuru sani def taki fu a cijfer, dis nanga ala de tra cijfer nanga nummer. Maar dat wordt dus safri tapa awili university. Sawa do moro fara. Tapa dini suba tak voor bondru, voor setenkong, voor womekeng. Dus womekeng, dat be de atori. En
Si so srefi wo kugo arki papatochi baka lek fa papatochi lop charen boskopu kong. En dan wogo taki sa wo du. Sa du fu setu sref kong leki wang boom people baka wang krachti wang jaja people. Oké? En dan to udu dati da u hoop tak tende ete fu chomp chimpisi yeye tori tapa dedisi. En fu sede me ko chomp chi yeye tori wan boskopu fu you sabi sa wadu tapa universiteit disi a wili universiteit. En a universiteit disi na fu make you ede e bigi roko baka. Dus if you don't you software pori isabi je ala so don san je do je praxeri no so je ga kerki en a kerki e weer you ede nomo na atori Jesus na ala de so teksten sa e make fada sribi make it een soort slaaf wan katiboma dan amor betre ikon tapa awili universiteit en dan via awili universiteit dus ala de je arki unup chinso dan sa je do de luku soort orga de crossbay in you kontring. De go sluit you aan dape. En de chayu bijdrage go lever dape toe. Bika roko moest doen en per roko edu money moest kong. So schreef je van wie edu a wili universiteit GU je archi. Asar jij doa roko abai say tachi. Malakai e chara leri kong. Isabi. Dus we giwan sani fi isabi. Fi kon sabi chimoro. Da yo abi sorgo nu tu yo abi sorgas kindisi. Ya abi chayu money kong fu you bijdrage wie dis na bijdrage en sana you bijdrage. Dus unu no actie you money ma you sabi tak yo you mus man chawan brede na wan dringiji askin disi ayeye disi fu akantan du aroko. Ma we no actie you. Bika un sabi ba aboskopu di we chakon ja naf the people sa wan kontron boom jajamang de mo abi verkaring voorspoed ja toch tang boom fusking de man wan problema in alibi de man wan koloku na lobby dati wayo kisi te you e folaga awili universiteit mate usita kyo you e de trangatumsi en asaneges lek je doelek je pina en je ne liever wan bijdrage. Je hoort alasan gi you schrevi dan wie o tapadoro gi you bika you ano fa family disi. Dus dan lek fa agraye taki many are called a few are chosen da o tapa o meka circle komorop ching. Te u ab de juiste sma nanga sa ukoro karoko en u kan du bumbigisani. En so lek fa you sabi a grandmaster a de graye fu abribi structuur buku taigunuk ba. Taki a graye taki unaf span u ede. Bika pe tusma no so moro, dus minimaal 2 personen of meer. Te desma komit den schrijfi. En desma abi asref praxeri fu teki wan passi en focus dape en do rokanga de schrijfi toe. Dus fu de abasref doel 2 of meer, maar minimaal 2. Dape agraye ekonomindri. Na lex fautakik ba, 1 kan do ma ashwaki. 2 kan do ma if de no deta 1 ling. Oké? Swaki. So bruya. Dus ala tu kan tranga ma if de no deta 1 lijn, de no abasrefi praxeri asref doel in alibi. Ma ana sen fu de bij elkaar. Lus un srefi. Want je bruya un srefi. Je bruya un srefi. Dat je ziet dat not neer doe. Oké? Maar tede tu moksika wang. En tro wang. In alla sansa de doe. Dape agraye e sakakong. A her universum e sakakong. E opadoro gi you. Fu you see sana you potentie na you potentieel. Dus dat meki
unu ne spang if wo tek waka nanga tusmanomo. Dus tusmanomo etek waka. Unu ne spang. Want wie wa waka nanga tusma no so wan barchi dususma di abastref prakseri. Malek fai sabi amo betri danga wan barchi dususma. Da saptak yo dusa moro bigi en moro snel. Moro esi. Dat na apistori. Wo arki papatouchi baka. Dan wo kontaktori sa wadu. Lek sa taki wadu amchi. Wo chompchi ye boskopuko ete. U legu uit batak dis na askoro idenono awili universiteit. Ano wan pre skoro. If you want pre, guadoro go pre. Top. Ne store. Te konja. Te archi. Na je begin mek aantekeningen en im daar roko. En noko las unte noko weru ede. Bika a roko disi. No roko di bem du bolangak bama. A roko no kan du. Bika walofune pre na libi. En uno wan desmalek you. Go pre dape. Guadoro. Teiko isaptak na discipline musde. Bika te you kong. You o train you refi. En de biggest masan de jaso ook toesan sluit you aan. A doel fu you fu doro. Fu e arki de tori disi. Na wa boskopu gi you. Fu kraka na nga serkai serefi. Fu sorgu tak unu famiri. E kontranga. En taki alasamus ego smooth. Tak tewo bar roko. Dus dan wanneer we plots zijn gaan zeggen, hey, dit is wat we nu gaan doen. Dan no tak taki nom demoro. No one kutaki distrust. Dat want tak you ne vertrouw disi en dat lesi en you want er ook os donomo. Da wachti te alas maroko tranga. Da engolong ka fesi. Fu zogenaamd awachara ne tu. Uno wan de libisma disi. En if uno wan make abai sa sakajunu. Toch? If uno wani da usabi taki u arkisa malaka e chakonjunu en u volg. Bika abai sa e weri. Asari apoto poku dan wogodoro fu chara aleri diskong. Okay? Me fui bow is an because ting no demoro ting no demoro ting no demoro mi e ting ting no demoro because me bar mi sanasma we papa karu po makandra ubondu anu e me kuro ko pomoro fara mi sanasma don't check karu po makandra makuli yampane sisi ingina ngablaka uyere ala blakasma kuli yapanesi nanga blaka snesi alasma Emina no was on the taki for this mamoro. What my robo ermu mamoni feno no fo. Pawakanga dem chiwanda penina gato asoma my taibere sende guasporo. Vista wa papira de no ma fen roko. Wesena kondre touche carugandoro. Because they wesu kondre dise broco. And la fast will sali be this nego. Tu padra no moda de red mamo fodoro. Tu si furkudu de no so fue ando. E fu prano santi de camara amusco. Uyere? One blessed the wicked fu masragato. So sana konde touche caru alla malo opo. Bicamino de intacusa one dem chingroso. Ajemi bal. Aha. Uyere? Uno denki tok tak wo go so moro fara lespeki bradanga sa. Ma arkibung alobi de gevaarlijk sosoki de wang sang ostet desref ko. Aroko di waduno. Okay. Waka papa toichi dalak baka. Bika uloba ontspanning ma aba inspanning tu. En a inspanning na fu die je archi itek you ting je archi. Dus aboskopu de no taki. U legu uit batak. You make aantekeningen batak. You sap so day na tidet. Na a day pe we tak sa wadu fu kopchi moro fara.
En usap taki agron tapu den jugu no. Usap say commit ala the people de pre in alibi. And if you no look boon, you say for fadong na you say for dina boto dati en yo sungu na boto dati. Dus en usap tak a grandpapa Bob Marley taki don't rock my boat. Dus I don't want you to rock our boat. Dus if you dina boto disi da isabi tak ya abif pari, ya abif roko boon tranga fu udoro shoro. En maar before we begin rokan ons refi wo abif setwang wabif bondru wabif setwa eenheid kon. En wo abif bondru tap wan fasi lek fa de bigis ma fun be charabos kopuko lek fa gran ye charabos kopuko u be charabos kopu dis ilera dis ba imeka antekening wo bondru tapu afasi fo ubuntu. Dus o bondru tapu wa ubuntu fasi. Okay? En we bondru kon tapa fasi fu a gron praxeri fu de gran wan fu nu fu afruaka kondre. Nanga a fasi fa ding dus a gron praxeri nanga a spiritualiteit fu ding. En so was het a eenheid kon, dus a bondru. Was het a kutaki a poa kon. Okay? En wo abi fu lus ala de negativiteit nanga ala de praxeri du abi. Uno tak de woord tomorrow sang e brokon saka. Uno tak de sang uno tak bo bijvoorbeeld blakamana krabu. Want no one blakamana krabu ala blakamana bumbigi gado na gado people. Maar if you na wa libisma wa saka wang you na kan de wan blakamang that you na dorosi imtan you no kon kostora proces jara. No kon. Luku, a universiteit, die is nou een universiteit PU. Ja toch? Yo ibo abif pai omeni. Fu konsap zijn doe in alibi. Maar nou je kies gratis. A enige sansa weer actie dat you moest kraka unu iduan donatie of iduan brede na ngwan dringi. Temu etapu no so te firi. Zo'n ting. U abuan brada tamay repsa altijd tamay chafers gruntu junu. Ja man. Amayon. Amaicha ome gruntu, amaicha ome nyansan ko gi abaisa. Fu abaisa skintang. Amaicha dringi ko, amaicha la santama de na kontring amai repsa amai gonen roko. No be draga amai du tapen fasi. Une tak alas mam chagruntu na brede kong. Isabi no so wa laitum sija en una tem go prata na por de sano pori bika abaisam du bunfu roko en abaisa no ma seki. Isabi ta. Ma abaisa ap trasan fano du tu rokosani moni amap moni fano du fu du dis danga dati. Dus fu wani mek abaisa dwa roko ala de juno e chara aleri konfia malakai bika malakai no yeye asaria na wa yeye ma de mai gebruik as kin fu abaisa. Isabi. Dus ma uan taki wat tapanga den takru denki die negatieve gedachten en na de woord toe. Liba pistori dat gi abaisa mek abaisa sakajunu if you know wa archi. Manoko tak blakamana krabu in wa bari. You know a krabu in wa bari because you if you ano a krabu in wa bari uan sisa ye do to tak to bar rokoko lek fo taki konta pa universiteit kostuka en uwan iptang en uwani fu setroko nanga you and if you no kong en je bigi bata blakamana krabu you na moro bigi krabu en u tan fara we fu wi. Okay? En ko sorgu ook to wolle tapa universiteit disi fu abide woord fu genezing fu lobby maar de woord to disi na gides masande in apchi family di was it ko bika uno set wa bigi family man ko was it before u guadoro fu go set trauma wa bi setu srefosi was it in oso fosi en ala desma di kong en sluit de aan na desma dati desma lus de yeye mopo fu ala den takru denki atakru yeye isabi ala de gedachtes isabi toch fu jarusu nanga hebzuchtigheid nanga ala de tra grond tapsani. Okay?
you you in een familie wo leri fa ala wotu so wetaki ineje sita groente gro bonge gro isabi tok no wan krabita sani sai fasi ja if you be krabita anu wo geneesju tak alasan eko zuiver oké en wo sani tu wo sorgu taki in a familie dis no was mane fetangale srefi no was mano jarusu no was ba yop des utak de san dat ik ba ma wolo san wo do nanga a families de so sita eenheid kon oké dus no one trouwen no de wo sorgu ook tu taki ala den kunu de hebi de fio die u abi in a bloedlijn voor desma zij soosluiden aan dadelijk. We reinigen hoe schrijven we ze toeschrijf kon. Omdat we ook toe a winti bribi we zuiver aan man. We charama ko zuiver. Dus fa unu odu a winti. Ano lek fa bruya de tra bruya sma. Et du winti. Isabi? En dat meki tide na wan day 12 na wan day pe is de umek om een foto. En tide u de van plan voor herstel. Tide na wan day voor herstel. Ja toch? Tide na wan day pe wat trouwen nieuw blakaman. En pe ala des massa ap koni voor winti, voor mekdresi, voor cultuur, voor ala de trasani. Tak alas mek is wan kans voor herstel tide. En dan we komen toen schrijven in wan bigi familie. En wan day ook kom pe wo je pusref voor reinigen hoe schrijf voor zetu schrijf kom. En vanaf dat day dat hij nooit meer wil lussen schrijven. En you, if you de na familie dat hij dat want dat te you te ogwa Afro waka kondre ogwa Afrika. En Theodoro dape als de familie dat ontvang you dape. Dus you no brokade you know abi. A enige zaak kan zijn doen. Na kan de want ticket in pai en if you look boom. If you must come te ogwa Afro waka kondre no so te ogwa Caribisi kondre no so te ogwa precies in Zuid-Amerika. Ja toch? Dat je moest man komen. Isabi toch? Want uwan kom mitusref bakalek Afro-Waka people san baster. En natuurlijk, uwan ook toetak alle de trablakasma. Ja toch, de rechtvaardige. Kom moxie kom bij elkaar. En u zit one bigi moxie patu. One bigi gado familie. Oké? Dus, maar na zo zit daar eenheid komen. En zo doen we fara. Utakikba alas masa negatief nom kono mindri. If you greedy, if you know a profiteur, if you know a awari, if you know wa alata, isabi dok if you have the mentaliteit dati, lek foru ya chop chopu kaforu fasi, you know kono mindri, no kon, presi no deda pegi you, okay? En zo doet we herstel, ik zou taki we herstellen cultuur voor maka, a geschiedenis, dus atori voor before, we zetten schrijf kom baka, en we de samhorig nang ons revi, we roko nang ons revi, en no was mane pri sabi so, sabi, en te was ma eko nang argument, nang etak disi ese luku sana niveau voor a people dape en jing respecti, bika alas man no te tapa schrijf presi, tegelijkertijd tapwan bigi passie. Dus niemand staat op de snelweg allemaal bij elkaar. Iedereen heeft een plaats op de snelweg. En dan kan je jude tena visie atrawanda bakasi atrawandina file alles ma abe presi tapwan bigi passi. Dus je abif ji respecti voor desma, ji desma san de in san kon sluiten aan, dus de wansa jere aboskopu en safi wo setu sref komoro bigi en de bigi edema de masa de buna fesi. Ja toch? Na de manat wo seta san komoro boom. We seta structuur kom. Oké? Taki to seta structuur kom mooi. Dat de jongman, de jongkuman na de jongkuman de kom. Do sabi tak na de new leaders fu agron tapu we set kom. En usabi tu taki mang musta mang ina family fu. Uma musta uma. Dat wan taki. Wa uma wa uma kan dule kwa man
Wa uma kan do le kwamang, dat wan taki akan fet le kwamang, akan bouw le kwamang, akan verfi le kwamang, akan do alasa le kwamang. Ja je dat? Abisa tranga moro emang. Lek libisma. Toch asabitak ena wa uma. En au abi challenge le kwa uma. Ja? Uno wan tumang. Wa uma e primang ji e masra. Ji dep chimpan ang alasa. No ano kang. Respecti musde. Fu alade tu sei. Ikan tranga le kwa mang. Ikan yatok, ikan feti le kwa mang. Ma ta kong fu de ina oso da yuna moeder, yuna a uma en a tramana mang. Bika no so dep chin fio da bruya. De no saba verschil moro. E fosi denki yoshi ama boyo denki tak ena uma ena mogo bul. Cha uma of denki tak ena mang. En ogo goroto wantra uma. En a fosi denki des mai bijay griti. En de sanat uno wani. Isabi? Uno wan de sanat kweti. Oké? Ma uno ne spang suma wan bul nanga suma wan griti. Awi si wan bul hier libi taki ki yekis obene no so tegwa napchi oso a toilet. Ya tok sai ka doro da penale kwa onfu wa onfu de bakabre de contenu. Uno spananga yu. Awi si wan grit hier di tak te tesmai si asane gelek ye brainchi le go to unes pangayu na yu libi ma ina famiri funu wo sukutak wo sorkutak asanat no de mo ma uno for ban yu e to uno si yu le kwa vreemd libisma wo jia lobby gewoon ma yu tang in yu kontring et du yu san wo set wan yu libisma kong en lik pagado beseta san kong ba agraye taki vermenigvuldig hoe schreef. En if you know bepaalde libisma kuta kwang wa homo lesbis en you know blakaman dus you know rechtvaardig libisma you know boe libisma wordt dia lobby gevaarlijk dat in afspang. Oké? Maar onwa zit familie tak am toan bombigi familie fu ekte man ekte uma. Oké? En natuurlijk, wani lek fout takik ba. Tak utakatorik ba man en vrouw moeten weten wat hun plaats is. Wan harmonieus gezin. Oké? In a familie die was het kom. Bigisma, temp sak ba mek ome foto ba unu abaisa alasma mek foto alasma yulibi pori wan soort fasi na bolo yeblo en i defi defunu. Maar wat begin seti vanuit een levenservaring sa u abi nanga den fouten sa u meki tande ook to blunders dit zijn dat na bombigi levensles en na dat mek u dit op universiteit disi fu seta familie kombiji. Oké? Dan wogo archi papa touchi abaisa asaria sit papa touchi meka ma kombaka dan wogo na a laatste pisi fu a opleidings DC a eerste D a first D fu die u begin in a jaar DC fu a awili universiteit en dan wogo moro fara nanga a laatste tori sa do fu setu schrijf kon. You want more? Asane goma toke pirino soma sanang prefi opo and roko. Emeka san kango, you know me no sapsa you want more. Asane goma toke piru mo foma sanang prefi opo and roko. Emeka san kango, bika mi sabuno malipso. Sana konde bondru anu baya me puse roko no malipso. Sana konde artisto luku ko konde gude broko no malipso. Sana konde touchi papa me karu alagado no malipso. Sana konde arka batwan fut mami doro. Mi no sapsa uwan moro. Asana goma tokwe piru mo fo masana prefu opo en roko. Emeka san tango uno yere no. Mi no sapsa uwan moro.
pana wesana konde so me beji wala maloka wang kuli yang panisi nesi ingi nanga blakamang dosi papa mi etaki mwanu alla forstang ses me proponin mi konde pepe bende bende mang baka data so mi kit ano nanga endas mang baya debe pura konde ni anus le wet mang baka data so we kit pautanga goni ne an so de fenda no bunga so den kun feini chance let no buma suma kan dry sanang no way don boss kong so de fenda no kang nana konde sana sanu temi so de van plan so de van plan sa un de van plan biji family na lek so takikba via a Willy University dan wie osogu tak was het wan biji family man kon en nanga de normen nanga waarden lek fa de bigis ma fu afro waka kondre ben de before en pede ben kan de set boom bigi people boom bigi nasi dus dat was het kon en no attendoro dus nanga a corona ook bekiswa okasi fu set kon ma fos ugomoro fara wogo fos u kontaki dus no wogo na apisi pe wotakip chi ye tori en wo giwam chin wan voorbeeld sawo do tapa universiteit disi te arkun Dave en u hoop taku kan do aroko dis alating bika amai tek bon furten fu setaroko dis kong alade bika ons fu abun traroko edu dus u takikba en den apparatuur na de sansa wap van nodu na muso taku kis dala de roko dati okay via de ye if you carry ye kon itak yo you yep abaisa dan de ye se fu o chayu waka en do chayu go pim go teka roko kon fu sit abaisa kon fu abaisa kan tang du a roko disi en fu charabos kopu kon ma isabi naso atori dekba wala mala esribi wasane epsa taki kan wasane dangra tak we praxier taki no kan na atakruye toko yu aifi no yep abaisa ma isitak abai aroko ego doro ma dat meki de ye unu malakai e charabos kopu kon no tak abaisa no ma roko moro e wang abaisa no ma pot e money e wang in aroko abaisa no man sit aroko na doro se in se ala se abaisa e wano ma charabos kopu komoro abaisa no ma sit de yonku mananga de yonku uma e wang ano kang isabi en abaisa no ma roko if abaisa no abi roko sani dus dat wan taki usef no ma roko via abaisa tu dus en no wat ya you wan boskopu kon wan bigi wan hileri boskopu vi malakai o cha you wan hiler boskopu kon fu you sabi sawo du en fawo tek waka en sana agron praxeri fu a famille man disi en dadelijk baka top du atori disi dan wan pichi you taki sana a aantal people die we abi minimal van nodu fu begin tek waka en begin roko in Suriname in Europa tapu Kosovo Barbados nanga afro waka kondre ma wo doen pisi bika no na asernam pisi asernam gedeelte asernam familie we begin mobiliseer en sana a aantal sma die we abi van nodu fu begin tek waka in Europa nanga in Suriname dus dat we kon dadelijk en sawo do ma kogo no fugo wogona a yeye boskopu fu you sabi taki desanis we odu tapu desanis wo do ala day nanga a Willy Universiteit PU o tek leri yo kis leri yo yeretori okay de setu schrijf konono horu schrijfi en opo yu yesi fini no meki yu yesi komboro okay
Opo yu yesi fini. Archie alasambung na kring. Na so taki. Malinga diso dengan meki brabra. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Malinga diso dengan meki brabra. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Malinga diso dengan meki brabra. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Malinga diso linga meki brabra. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Malinga diso linga meki brabra. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Malinga diso linga meki brabra. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Malinga diso linga meki brabra. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Malinga diso linga meki brabra. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Malinga diso linga meki brabra. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Malinga diso linga meki brabra. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Malinga diso linga meki brabra. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Yesi bemboro misaweri linga. Malinga diso linga meki brabra. Grand tangi.